Déjame que te cuente, limeño. Déjame que te diga la gloria del ensueño que evoca la memoria del viejo puente del río y la Alameda. Déjame que te cuente, limeño. Ahora que aún perfume el recuerdo, ahora que aún se mece en un sueño el viejo puente, el río y la Alameda, jazmines en el pelo y rosas en la cara, airosa caminaba la flor de la canela, derramaba lisura y a su paso dejaba aromas de mistura que en el pecho llevaba. Del puente a la Alameda a menudo pie la lleva por la vereda que se estremece al ritmo de su cadera. Recogía la risa de la brisa del río y al viento la lanzaba del puente a la Alameda. Déjame que te cuente, limeño, ay, deja que te diga, moreno, mi pensamiento. A ver si así despiertas del sueño que entretiene, moreno, tu sentido. Poema tenue extenuado. Adiós, poema, tema del ya no puedo más. ¿Se acabó? Mañana, mañana de sueños desvanecidos en los desvanes de la luz. Silenciado, el hombre sin palabras, ya sin habla, se quedó solo entre habladores, bregando, mudo, ensordecido, vencido por decir, vencido, luchando por decir, por dejar oír su silencio en el estruendo gregarial. Lejanía. Ahora nos hemos quedado tan lejos de la vida que la muerte tarda mucho en llegar. Parto. En las entrañas de la diosa pataleando para nacer oscuro y más oscuro morir. Huida. El poema nocturno se escapó en la noche. No ha vuelto aún, no volverá ya más. Son chiquitos, ¿eh? Travesía. Errando por el aire que lo sostiene en el tiempo, un pájaro atraviesa la eternidad. Harapiento insapiente, pasea sus harapos por los desiertos del extramundo, por los mares del cielo, fatigado no, todavía fresco, como un pez que se ahoga en su agua, infatigable y sin saber nada de nada, ni siquiera volar, ni siquiera nadar, ni siquiera andar. Febril, vivir con su fiebre bien caliente y cuando llegue el invierno sentirse mejor que todos los otros no afiebrados que tiritan de frío. Malestar. Estamos estando mal. Mañana, quizás a orillas de un estar bien, ya no estaremos.
chupón. Para crecer y aprender a hablar y a escribir, el niño poeta chupa la teta de la nodriza enana que no sabe hablar ni escribir. ¿Qué? ¿Hemos perdido la vida en el vivir? No sabremos nada de nuestra muerte al morir. ¿Entonces qué? ¿Entonces por qué? ¿Entonces para qué? Instante largo. Ahora, en este instante, estamos estando en la hora de ahora, sin mañana, sin ayer. Pobre hombre, despreciaba la muerte. Ahora que está por morirse lleno de congoja, se aferra a la vida que lo despreció. El hombre se despierta en su cama, siendo ya la hora de levantarse y empezar a morir. Para que la gente no diga, pero este hombre que no termina de morir. Entonces el hombre se levanta, da unos pasos, dice buenos días a quien quede, y se vuelve a acostar, y se vuelve a dormir. Cortedad del decir. Cuán corto es decir, cuando uno ya no sabe qué decir, y queda todo por decir. Esto de cortedad del decir ya está en el epígrafe y es un verso de Dante. Oh, cuánto es corto el dir, oh, qué corto es el decir. Final del canto. Todos los que cantaban y decían el decir se han ido hundiendo en el abismo del palabrear. Y ahora, a veces, por encima del ruido del vulgo municipal y espeso, se oye apenas el canto, casi silente, enmudeciente, de algún humano aspirante a gorrión. El vulgo municipal y espeso es un verso de Rubén Darío. Se lo he robado. Caída al revés, nos hemos derrumbado desde los sótanos más abiertos de la sombra hasta los patios más cerrados de la luz. Ida y vuelta. Hemos venido al mundo volando por los cielos hasta entrar en un viento mortal. Dejaremos el mundo cojeando por el suelo, empujados por el viento inmortal. Destino de gato. ¿Qué será un día de la vida de este gato que nunca ha aprendido a ganarse la vida ni tampoco a perderla? Último escrito, camino, y al fin uno se irá caminando sin prisa, como para no llegar a donde nada es. Es un poemario que está escribiéndose, o sea que son algunos textos. En realidad nunca he escrito poemarios, escribo poemas, y entonces una vez que ya digamos hay 30 o 50 le pongo poemario, pero lo que pasa es ahora con la máquina esta de computadora es que tienes que darles un título para poder recogerlos y volverlos a poder leer, entonces aunque tú no quieras hace un poemario, pero ya no es culpa mía sino de la máquina. ¿Verdad? Estamos maquinizados. Antes yo escribía mis poemas en la máquina de escribir, ¿verdad? Tac, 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 tac. Entonces iba escribiendo un poema, pum, lo ponía ahí, escribía otro poema, pero estaban todos sueltos y ya no volvían a aparecer, la máquina no guardaba ninguna huella de eso. Entonces había que tener cuidado con los poemas que no se pierdan, pero ya no pueden ni siquiera perderse. Lo que es también terrible para un poema. Es verdad que, como voy a decir, en toda a lo largo de este siglo XX, sobre todo, yo creo que a partir de la segunda mitad, hay un derrame de poetas, así a la Neruda, ¿verdad? Que no acaban con unos poemas épicos, políticos, y una cantidad de drújula de ese tipo.
Normalmente, yo no sé, para mí un ejemplo ejemplar de buena poesía así es la de Becker, ¿verdad? Las rimas. Yo creo que, no sé, hay algún poema largo que debe tener unos 30 o 40 versos, ¿no? Ni siquiera, pero todos los otros son así chiquititos. Yo no sé si la gente lee todavía las rimas de Becker. Se leían. Aspira de la lisura que da la flor de canela, adórnala con jazmines, matizando su hermosura. César Moro y su obra poética. César Moro es un gran poeta. Para mí, uno de los mejores del mundo de habla castellana en este siglo. Y un gran pintor, poco difundido y mal conocido. Antes de entrar de lleno en la consideración de la poesía moresca, me parece necesario situar a este poeta-pintor en las coordenadas artísticas en las que se dan la literatura y la poesía en el Perú y América, y también en España en el primer cuarto del siglo XX. Lo primero que habría que considerar es el marasmo de la poesía española e hispanoamericana en el siglo anterior. Para España, el poeta español José Ángel Valente ha dicho, yo lo he citado más de una vez, que toda la poesía española del siglo XIX, con excepción de Gustavo Adolfo Bécquer y Rosalía de Castro, es como una enorme guía de teléfonos interceptados, cuyos abonados se llamasen todos Fernández, por ejemplo. Creo que podríamos decir lo mismo de nuestra América, por lo menos hasta la eclosión del modernismo. Cito, esa gran libertad, dice Jorge Luis Borges, que renovó las muchas literaturas cuyo instrumento común es el castellano. Y en especial de los últimos modernistas, sobre todo el uruguayo Julio Herrera y Reisig, quien escribió una poesía alucinada, llena de imágenes extrañas, expresionista, antes del expresionismo. Herrera muere en Montevideo con 40 años en 1911, cuando Alfredo Quispe Sacín, quien más tarde se rebautizó con el nombre de César Moro, tenía 8 años. Nació en Lima el 9 de agosto de 1903. Y crearía también él una poesía alucinada y alucinante, paralelamente a la que forjaban los surrealistas en Europa. Hay que decir que ya en el Perú, desde el decenio de los 10, José María Eguren, nacido en 1875, estaba creando un mundo poético, nocturno y extraño, iluminado por verdaderas ráfagas de imágenes oníricas, una exploración de los parajes desconocidos del sueño y la aventura, con la divisa siempre a lo desconocido. César Moro tuvo siempre la más honda admiración a la persona y la obra de José María Eguren, uno de sus maestros, sin duda, incluso antes de que se vinculara con los surrealistas de París. Podemos observar, por lo demás, que en el Perú y en toda Hispanoamérica, así como en España, desde el último cuarto del siglo XIX hasta el primero del XX, llegan al mundo toda una hilera de futuros poetas que van a borrar el farragoso listín de los Fernández. Entre otros, y solo para el Perú, además de Moro y el ya mencionado Eguren, César Vallejo, Enrique Peña Barrenechea, Javier Abril, Martín Adán, Carlos Oquendo de Amat, Emilio Adolfo Westphalen, Luis Valle Goicoechea, Vicente Azar, Manuel Moreno Jimeno, todos nacidos entre 1903 y 1913. Y entre los nacidos en la década de los 20,
Javier Sologuren, Raúl Deustoa, Jorge Eduardo Eyelson, Sebastián Salazar Bondi, Blanca Varela, Carlos Germán Belli, Washington Delgado, Leopoldo Chariarce, entre otros. Podríamos hablar de auténticas pléyades, pero hay una diferencia entre Moro y los otros, no tanto por la obra en sí, sino en cuanto a la relación entre el autor y el lector, donde se realiza materialmente el efecto del poema, lo que se suele llamar la recepción. Y es que los otros han escrito toda su obra poética en castellano, lengua natural de los autores y de 330 millones de lectores potenciales. Moro, en cambio, optó por el francés desde 1928, cuando llevaba solo 3 años de residencia en París, y visiblemente motivado por la admiración y el afecto que suscitaron en él la poesía y los poetas del grupo surrealista. Todos franceses y todos de lengua natural francesa, que es la única que sabían muchos de ellos. La consecuencia desde el punto de vista de la recepción de la obra poética es que, por una parte, los posibles lectores hispanos, que en su mayoría no saben francés, se ven obligados a leer a Moro en traducciones casi imposibles, ya que una buena parte de esta obra ha sido escrita en un francés casi imposible y lleno de extraños juegos de palabras propiamente intraducibles a otra lengua, por lo menos conservando su carga poética. Y por otra parte, los lectores potenciales de lengua francesa, salvo reducidos núcleos de lectores de literatura surrealista, ignoran por lo general hasta la existencia de ese extranjero a quien le dio por ponerse a inventar textos extraños en lo que ellos llaman la lengua de Molière. No entenderían, si los leyeran, ciertos juegos de sonidos que el poeta ha querido hacer en francés, pero que por la fonética le han salido espontáneamente en castellano. Se puede conjeturar que el poeta adoptó la otra lengua precisamente por extranjera y por extraña, y porque él era un poeta extrañado y en cierto modo extranjero de nacimiento, si se puede decir. Yo he dicho en un breve ensayo que Moro hallaba su patria en sus amigos, igual Lima, París o México, tierra móvil y sin fronteras que él llevaba en el alma, como otros llevan en una bolsita un puñado de tierra del país natal. Mencionemos entre los poetas hispánicos, para terminar con estas consideraciones previas sobre el bilingüismo de Moro, a otros 3 autores más o menos coetáneos que escribieron parte de su obra poética en francés. El chileno Vicente Huidobro, que compuso un par de libritos de poesía en un francés tan elemental que se puede trasladar al español casi palabra por palabra. El español Juan Larrea, que escribió casi toda su poesía en un francés salpicado de hispanismos y que españoles e hispanoamericanos solemos leer en ediciones que llevan una traducción española al lado, mientras que los franceses sencillamente no lo leen. Y el ecuatoriano Alfredo Gangotena, casi exactamente coetáneo de Moro, nació en 1904, quien también se estableció en París. Buen poeta en excelente francés, pero poco menos que inabordable por lo poco difundido editorialmente en español y, como los demás, desconocido en Francia. Moro es el otro. Y por la cronología, el último poeta hispano franco escribiente en aquella época. Y este poeta dice en francés, en uno de sus poemarios, Le Château de Grisou, lengua extranjera, esta lengua colgante que habla por encima de mi cabeza. Después de este preámbulo, paréntesis, sobre la difícil recepción de la poesía de Moro,
Vamos a abordar ahora esta poesía, sin ocuparnos ya para nada de quién la lee o no. Cada lector que lee puede decir, la leo yo, y basta. Su obra poética abarca un cuarto de siglo de escritura en Lima, México, y finalmente de nuevo en Lima. Un periplo. Vale la pena empezar por los primeros poemas escritos en Lima y en castellano, desde 1924 hasta 1928, según la clasificación que ha hecho André Coinet para una edición crítica del poeta en la colección Archivos, que ha coordinado en colaboración con otros destacados humoristas, el crítico y poeta peruano Julio Ortega. Recordemos que en 1924, año del que parecen datar los primeros poemas que se conocen de él, Moro tenía 21 años y vivía en Lima, que a mediados de 1925 se fue a París, donde perfeccionó el francés aprendido en el Colegio de la Inmaculada de Lima, que en 1928 adhirió al grupo surrealista en París, y desde entonces compuso en francés la mayor parte de su obra poética, con excepción de uno de sus más notables poemarios, La tortuga ecuestre, que creó en México y en español. Volveremos a este libro, pero empecemos por el principio. Tenemos ante todo 27 poemas en español, de los cuales 15 fueron escritos en el Perú entre 1923 y 1924 y septiembre de 1925. El último escrito y fechado en Puerto Chicama, en una escala del barco que lo llevaba a Europa. Y los otros 12 ya en Francia, entre septiembre de 1925 y septiembre de 1928. Dos de los poemas de Francia se publicaron en el número 14 de la revista Amauta de Lima, Oráculo y Abajo el Trabajo. Este último en Amauta con el título Following You Around, Te sigo a todas partes. En abril de 1928, junto con otro escrito en Lima, Infancia, fechado en 1928. Como el viento en su canción desesperada, como los pájaros del viento de agudos picos, salvaje, alegre, ingenua, mi alma galopa sobre la cuerda tensa del pensamiento mío. Como la muerte, sorda, muda, muerta, cobra como los búhos de la muerte en el plafón del cielo, cínica, astuta, muerta, mi alma se sube a los retablos para la mítica renovación del pensamiento mío. Es necesario tener presentes estos primeros poemas en castellano porque muestran en el lapso de 4 años una evolución en la forma y en los temas, y en algún caso creo notar como una influencia de Trilce de Vallejo, libro publicado en 1922. Por ejemplo, en el poema Viking. Cito, las tres tiempos, acaso neblinoso interpóngase, me oculte tú, las lonas palpitantes sobre lo que no veo es mío. Ahora mando, tiempo, las tres tiempos, espero. Otros textos, en cambio, parecen a veces letras de valsecitos criollos o de boleros, como en el poema Despacio. Cito, tú bien sabes que te quiero de verdad, estoy enfermo por ti, pobre de mí, pobre de mí. La cruz de mi calvario son tus brazos, el tormento de mis noches, tus ojazos, y tú a mí no me quieres porque no quieres, llorar no tengo llanto, sufrir ya no puedo más. Con todos sus altibajos, estos primeros textos revelan una innegable sensibilidad poética que busca su forma
tensándose continuamente entre el amor y el dolor, entre el amor y la muerte, como dice el título de uno de sus poemarios. Amor a muerte. La suerte los engendró hermanos, había dicho Giacomo Leopardi un siglo antes. Entre el amor y el dolor. Pienso que esta sensibilidad marca toda la obra en francés y en castellano. En castellano, Moro escribió unos 70 poemas, incluidos los de la Tortuga Ecuestre, con unas cartas poéticas inspirador, contra más de 300 composiciones en francés. Mientras vivió, no publicó sino 2 poemarios: Le Château de Grisou, México, 1943, Trafalgar Square, Lima, 1954, un poema largo, Lettres d'amour, México, 1944, magistralmente traducido al castellano por Emilio Adolfo Westphal. Todo el resto es póstumo. Amour, Amor, París, 1957-1990, La Tortuga Ecuestre y otros poemas, Lima, 1958, y La Tortuga Ecuestre y otros textos, 1976, Dernier Poème, Últimos Poemas, Lima, 1976, Obra Poética, Lima, 1980. Ces poèmes, estos poemas, 1987, y finalmente la ya mencionada edición crítica de la obra poética completa. Y retomamos ahora el hilo de la poesía de Moro desde 1928, año, como ya hemos dicho, de su integración en el grupo surrealista de París y de su conversión al idioma francés. André Coynet ha manifestado su extrañeza al comprobar que después de esta integración y esta conversión no existen sino 2 poemas de Moro en francés, fechados en marzo de 1930, mientras que no se conoce nada o casi nada de los años 1928, 29, 31 hasta la segunda mitad del 32. A este respecto, Coynet testimonio de Moro, quien le dijo que su primer libro de poemas se había perdido. Cito: había confiado la única copia que tenía a Paul Éluard y este nunca se la devolvió porque la extravió durante un viaje. Coynet encontró entre los papeles de Moro una carta que le dirigió a Paul Éluard, fechada en el verano de 1932, donde le decía: mi querido Moro, venía solamente para manifestarle con qué placer estoy leyendo los admirables poemas, abril de 1932, del primer cuaderno que usted me ha confiado. Breton se ha quedado con el otro. Son la poesía que me gusta por encima de todo, diversos y siempre sorprendentes, pocas cosas, tanto lo que conservo de mi juventud. Me daría la mayor alegría si, en caso de tenerlos, me mandara más. Fin de cita de Éluard. Resulta que el otro cuadernillo de poemas con el que se quedó Breton se perdió también. En cambio, el mismo Coynet halló entre los papeles de Moro 2 cuadernos de cuando el poeta ya había regresado a su tierra: Couleur de bas, rêve, tête de nègre, color de medias, sueños castaño oscuro, y otro más grueso, sin título, que contiene 36 poemas en francés, 1930-1930, editados en Madrid en 1987 en edición bilingüe, traducción de Armando Rojas, con el título Ces poèmes, estos poemas. Madrid, Libros de Maina, 1987, con posfacios de André Coynet y Armando Rojas. El poemario lleva la siguiente dedicatoria en francés: estos poemas y su sombra consecuente y su luz consecuente están dedicados a André Breton,
a Paul Éluard con la admiración de César Moro. El poeta dedica estos poemas a los dos amigos que le perdieron aquellos poemas. Los primeros que escribió en francés y en surrealista en París. Estos poemas es la primera colección de textos poéticos en que el poeta peruano realiza a lo largo de todo el libro una obra poética dirigida e inspirada por la manera surrealista, o mejor, por la visión surrealista de la realidad y de la poesía. Y esto en dos aspectos. En primer lugar, por la técnica de la escritura poética, sobre todo la escritura más o menos automática que en el grupo surrealista practicaron sobre todo Breton, Soupeau y Perret, y menos Paul Éluard, apegado por lo general a un tratamiento más tradicional del poema. Y segundo, por lo que tentativamente podríamos llamar los temas. El amor loco, l'amour fou, en primer lugar, estrechamente vinculado a la búsqueda de un más allá en esta tierra y a la importancia que el surrealismo concedía a los sueños y las imágenes oníricas como material fundamental de la poesía. Hay la eminente del poeta Jean-Paul Roux, reconocido por Breton y sus amigos como un precursor del surrealismo, quien al acostarse en las noches para dormir ponía un cartelito a la puerta de su dormitorio que decía: el poeta trabaja, no molesten. Dos ejemplos en la traducción de Armando Rojas, dos ejemplos de la escritura surrealista de Moreau, hacia 1930, extraídos de dos poemas titulados sucesivamente Homenaje a Paul Éluard y Homenaje a André Breton. El primero, cito: rayada platabanda de mis instalados sueños, clavel perpetuo, el sembrador de discordias, el rompeplatos, el fuego fatuo devorador. Oh, pena mía con pies de trigo para adornar plazas desiertas y sombreros estivales en Trafalgar Square. Oh, lechuga mía, oh, mi hoja con aspecto de cuchara, excelente capuchón rústico de hábitos tan tranquilos, devorando el armiño, el capullo y los pañuelos de la atmósfera. Recordemos que Trafalgar Square, en el centro de Londres, inspira también un poemario posterior de César Moro, editado en Lima en 1954, lleva por título Trafalgar Square. Moro tenía el lugar en la cabeza antes de tenerlo delante de los ojos, pues el homenaje a Éluard está fechado en París, o sea, antes de que el poeta viajara a Londres para tomar un barco para el Callao en 1933. Del segundo, homenaje a André Breton, cito: llevad mis sombras hasta el final, hasta el confín del río de octubre, donde la mala hierba asfixia al recién nacido, donde los bellos racimos del frío se derriten bajo el calor de flama del mar picado, donde los estimulantes forman haces de ramilletes de venas, donde las enredaderas degüellan el saludo, donde las palabras tórrido y café beben las lágrimas y la corriente deshace la vida. Hay que subrayar finalmente la importancia que tiene ya el tema, o la tema, en el sentido de cada loco con su tema, la obsesión del amor en estos poemas. Un amor vivido, sufrido y confesado, musitado o proclamado en cada poema, en sus aspectos de dicha y de luz, como en los más sombríos y fatales y desdichados, o trenzándose en ambos inseparablemente. Dos poemas de los escritos entre 1932 y 1937, el primero en verso libre,
publicado en París en una revista surrealista en 1933, Le surréalisme au service de la Révolution, y el segundo también de 1933, en prosa, dedicado de nuevo a André Breton y a Paul Éluard. Cito, traduciendo: yo he buscado el amor como un loco furioso. Yo he visto el humo del amor invadir todas las cosas. Yo he visto las calles vacías del amor. Yo he esperado con paciencia el paso furtivo de los olores del amor, etc. La forma de el carácter obsesivo de la peregrinación erótica. Y en un poema de 1934, aspectos hablo solo de vosotros, sublimes del amor. El amor regresa más herido que nunca, más sombrío que la noche, pues ¿qué me importa más que tú? Amor, amor, labios de rayo. Podemos confrontar este poema de 1930 escrito en París. Habría que destruir el amor abominable que todavía nos arrastra. Habría que destruir todo, hasta las cenizas, hasta la sombra, para nunca volver a comenzar, para hacer desaparecer esta vergüenza que significa existir. Son traducciones de Armando Rojas, poeta peruano. Amor y muerte, creación y destrucción, indisolublemente vinculados en esta poesía como en la poesía romántica alemana y en el italiano Giacomo Leopardi, y la intuición permanente, recalcada a través de toda la obra, de que la vida de uno está siempre en el otro y en lo otro. Yo, tú, amante, amado, sin lo cual la vida en esta poesía es solo tiempo muerto y duración yerta. Para el poeta Moro, como para Rimbaud, yo es otro. Yo está en otro, o más bien en el deseo de consubstanciarse con el otro, con lo otro, de hacerse otro, yendo más allá de la pareja amante-amado, identificarse en la naturaleza vegetal y mineral. Cito, yo quisiera ser un árbol, un grito, una piedra. Y este es uno de los versos más bellos que me ha sido dado leer, teniendo presente la sed de otredad que atormentaba al poeta y que ha comentado excelentemente el poetista venezolano en su libro La máscara de la transparencia. Moro, 5 años en Francia, y volvió al Perú, donde junto con su amigo entrañable Emilio Adolfo Westphalen trató de difundir la pintura y la poesía surrealista hasta el hecho. Después volvió a emigrar, esta vez a México, donde se quedó 10 años y donde prosiguió su búsqueda de su aventura poética en el doble plano del poema y la pintura, de nuevo rodeado de amigos poetas y pintores, Leonora Carrington, Wolfgang Palen, Benjamin Perret, Remedios Varo, Javier Villaurrutia y otros. Observemos de paso, como ya he sugerido al principio, que al lado del amor, la amistad es para el poeta un valor esencial, no solamente vivido en la vida, bien expresado en la poesía. Cito, hablo a mis amigos lejanos cuya imagen turbia, detrás de una cortina de rumorosas cataratas, esperanza inaccesible. Bajo la campana de un buzo, simplemente en el claro de un bosque. Son versos de Le Château de Grisou, El castillo de Grisou,
que Moro publicó en México en 1943. Bellísimos poemas plasmados en una escritura que yo no llamaría automática, sino simplemente libre. Esto es, desatada de toda sujeción formal ya establecida. Una escritura, o mejor dicho, un escribir que incesantemente se busca a sí mismo y por consiguiente se renueva sin cesar, simple, personal y transparente como un cristal diáfano que transparentara toda la oscuridad. Una sucesión vertiginosa de imágenes, de visiones que mantienen y corresponden entre sí la mirada y la palabra del poeta. Este castillo de Grisú es una, cito, vasta morada abierta al viento. Palabra de Moro, castillo de fuego, castillo de naipes, castillo en el aire. Castillo desenfrenado del alba, dice finalmente un verso que está dentro del castillo de Grisú. Un castillo abierto en suma a todos los vientos para entrar y, si nos da la gana, vivir en él como se entra en poesía para vivir en ella. Se entra en poesía como se entra en religión. Ha escrito el amigo de Moro, André Breton. Cuando uno tiene vocación, se podría añadir. He aquí del castillo de Grisú el poema Piedra. Tú como yo tenemos el ojo apagado, piedra. Igual que yo, tú sueñas con un cataclismo. Entre la humedad y el tiempo diferente. La misma sed nos agobia, igual destino. La tierra, el hastío de ver piedra. Acá me tienes en el exilio, hablando un lenguaje de piedra. A los oídos del viento, en el tiempo infinito, las lágrimas. Pero ¿qué llega? Entraña. Solo la noche nos ama. En su frescor descansas. ¿Qué puedo irme a ti y abandonar mi vida y lo que de ella las condenaciones eternas? Y para salir del castillo, un fragmento de los movimientos del hombre de la última sección del libro, Eternidad de la noche. En un delirio de éxtasis el sueño afligido chorrea bajo la lámpara apagada. De una armadura de nieve un caballo de hierro surge con los párpados abiertos. Cara a cara el sueño y el arco iris desgarran el habla palabra por palabra. Para vivir a sus expensas el aire se embriaga de sí mismo. Oh noche, sé piadosa al viajero cuya pena mella las montañas. Traducción de Ricardo Silva Santisteban. Le Château de Grisou es una obra admirable, pero la expresión más impresionante, más pura y fuerte del estro de César Moro está, sin duda alguna, para mí, en el poemario escrito íntegramente en castellano, La Tortuga Ecuestre, 1938-1939. Y coincido en esto con el juicio de Ricardo Silva Santisteban, para que en este poemario es la obra maestra del poeta. También en el poema en francés, inspirado en la misma dolorosa experiencia del amor, Lettre d'amour, carta de amor. En realidad, como ha observado André Coynet, ya el poemario La Tortuga Ecuestre sí constituye una sola carta de amor, y en algunas ediciones los poemas llevan como apéndice 7 cartas de amor dirigidas por el poeta Antonio, el amante mexicano que inspira todo este ciclo. Quiero recalcar aquí que muchos de los poemas de amor de Moro, incluso fuera del ciclo de La Tortuga Ecuestre,
han de entenderse como cartas. Lo que por lo general, el destinatario de estas cartas es un anónimo, un personaje oculto, pero que de todos modos aparece como destinatario de la carta poema. La del amor expresada en el poema es, igual que la un hecho personal e íntimo, como subraya el propio Moro en unas cartas dirigidas a su amigo Emilio Adolfo Westphalen. Refiriéndose al poema Carta de Amor, dice, cito, para sentirlo bien habría que leer un solo sollozo. Es demasiado íntimo. Piensa que es una carta. El poema Carta no es referible a ninguna literatura entre yo y el otro. Y en ese otro encarna la idea que el poeta da testimonio de ello en el poema o carta. Cito, la mayoría de mis cartas son testimonios, dice Moro. Hay que pensar que la mayoría de sus poemas también. Los textos de 1928, 34, a los que me refería al principio, está bastante marcado este aspecto de interpelación íntima del yo amante al tú amado. Todas mis noches vacías se han llenado poco a poco de tu nombre, de tu sombra, de tu olor. La tortuga ecuestre es un drama poemático representado por tres personajes: un oficial mexicano llamado Antonio, un poeta peruano llamado César y una tortuga también peruana llamada Cretina. El primer adquieren en los poemas una dimensión cósmica y nos encontramos de pronto en unas moradas de dioses o semidioses. Hay dos textos anexos, para empezar, que no pertenecen propiamente al libro, como lo armó el poeta, pero que el coordinador de la citada edición crítica en preparación ha puesto como puertas de entrada y de salida. El primero son unas letanías eróticas donde la personaje que inspira todos los poemas aparece directa y mágicamente como un dios, como Dios. Antonio es Dios, Antonio es el sol, Antonio puede destruir el mundo en un instante, Antonio hace caer la lluvia, Antonio puede hacer oscuro el día, luminosa la noche, Antonio es el origen de la Vía Láctea, etcétera, etcétera. El segundo, titulado Libertad, Igualdad, nos sitúa de nuevo en una atmósfera mítica donde irrumpe, cito, la presencia insólita del tigre acoplado a la divina tortuga ecuestre. La tortuga en la obra de Moro tiene un historial. El poeta había quedado muy impresionado una vez que presenció una cópula entre dos tortugas en un parque de Lima. Después él mismo, que bautizó con el nombre de Cretina. Un caballero moribundo de las islas del Pacífico que navega en una tortuga divina y cretina. Dice el poema visión de pianos apolillados cayendo en ruinas, el primer texto tortuga ecuestre. La escena de la cópula del parque aparece transformada en el poema Libertad, Igualdad que acabo de citar. Ahora la cópula de la pareja de tortugas de Lima se ha transformado en la cópula mítica tortuga. La divina tortuga asciende al cielo, seguida por el tigre alado. En vano los ojos se cansan de mirar. La divina pareja embarcada en la cópula voga interminable en la noche. De tiempo en tiempo un volcán espera con cada bajo el tigre real.
Se puede imaginar que el tigre, que aparece en otros poemas del libro, igual que la tortuga en medio de un fabuloso bestiario, donde se ve toda una fauna natural o fantástica, pero siempre poética, que el del dios Antonio, enumerado como una letra es Dios. La diosa es la tortuga divina, Cretina. En efecto, en el bestiario de la poesía de Moro, entre todos los animales que aparecen, destacan estos dos, el tigre y la tortuga, seres sagrados recurrentes en los poemas y que parecen tener, en el teatro de amor montado por el poeta, una función de representación dramática y de alegoría erótica. En otro poema, Moro se refiere a los dioses que visitan el poema y a antiguos reyes y emperadores. Esta enumeración culmina en tres personajes que se destacan ocupando todo un verso. Cito: en lo recóndito de una montaña mágica, cubierta de zapatos de muñecas y de tarjetas de visita de los dioses, Harmodio, Nerón, Calígula, Agripina, Luis II de Baviera, Antonio, Cretina, César. Antonio, César de Roma, Antonio, César de México, Lima, y finalmente Agripina, Cretina, dos tortugas en las que la atracción o la fusión fonética es evidente. Y el tigre, que forma con la tortuga ecuestre la pareja divina. Y así como hay a través del libro una especie de identificación entre César, poeta terrestre, y Cretina, tortuga divina, hay también una identificación entre Antonio y el tigre que, cito, en las mañanas escupe para hacer el día. Cito: el hermoso demonio de la noche, tigre implacable de testículos de estrella, gran tigre negro de semen inagotable. En el mito del poema, consubstancializado con Antonio, demonio nocturno y dios de obsidiana, el tigre divino en una nueva génesis ha escupido las tinieblas diciendo: sea el día, y el día fue. A todo lo largo de La tortuga ecuestre, crece y se agiganta la visión cósmica mítica del amor y de esa especie de dios erótico que es Antonio y que estaba prefigurada en las letanías ya citadas. Antonio es Dios, Antonio tiene pies de constelaciones, Antonio es el origen de la Vía Láctea. Representación que culmina en una de las cartas poemas a Antonio, que los editores incluyen como apéndice al poemario: abrázame en tus llamas, poderoso demonio, consúmeme en tu aliento de tromba marina, poderoso Pegaso celeste, gran caballo apocalíptico de patas de lluvia, de cabeza de meteoro, gran vendaval, dispérsame en la lluvia y en la ausencia celeste, dispérsame en el huracán de celajes que arremolina tu paso de centellas por la avenida de los dioses, donde termina la Vía Láctea que nace de tu pene. Y ahora, para rizar el rizo, hay en el universo dos vías lácteas paralelas. La primera nació del pecho mordido de una diosa Helena y la segunda del sexo humano. Dios es el origen de la Vía Láctea, decía el ya citado poema anexo a La tortuga ecuestre. El ciclo de La tortuga ecuestre abarca los años 1939-1940, pero la influencia de aquel amor en la vida y la poesía de Moro fue perdurable, quizás indeleble, como lo prueban las cartas a Westphalen hasta 1948 y la publicación en México en 1964 del poema Lettre d'amour, carta de amor.
uno de los poemas de más alta intensidad lírica que se hayan escrito en este siglo. Cito unos versos de la traducción española de Lettres d'amour. Pienso en las soluturias silenciosas que a menudo nos rodeaban al acercarse el alba, cuando tus pies más cálidos que nidos ardían en la noche como una luz azul y centellante. Pienso en tu cuerpo que hacía del lecho el cielo y las montañas supremas de la única realidad. Traducción de Emilio Adolfo Westphal. Realismo de Moro, la visión de la realidad por encima de lo real y de todo realismo es mucho más directa, honda, turbadora y cegadora y vivida a las orillas de la muerte que la de André Breton y otros poetas del grupo surrealista. Moro, por lo demás, se apartó en los años de México para acercarse fervientemente más bien al universo poético de Marcel Proust. Moro escribirá aún en México otro poemario, esta vez en francés, Pierre de Soleil, Piedra de los Soles, sobre el cual se extiende aún la sombra o la luz del amor que inspiró las composiciones de la Tortuga Ecuestre. Volvemos a encontrar en estos poemas rasgos de la escritura de los poemas de París y de Le Château de Grisou, con numerosas asociaciones libres de palabras y de sonidos, como en el poema a Baudelaire. Cito, en francés, porque no hay otra manera de guardar los juegos de palabras, Baudelaire de la nuit, beau de l'eau de l'air, bel oiseau de l'air, bello del aire de la noche, bello del agua del aire, bella ave del aire. La presencia del amado ausente se difunde por muchos de estos textos de densidad poética impregnados de soledad y de musical silencio. El poeta seguirá siguiendo al amor y a la poesía y al amor de la poesía por las orillas de la muerte y por las orillas del mar de Lima. Amor, amor, amor a muerte es el título de su libro, escrito y publicado ya en Lima, a donde Moro regresó en 1948 y donde murió en enero de 1956. Cito, muriendo de pie, está dicho que ganamos aquel rincón de hierbas locas donde empieza la soledad. Fin de cita. Son los 4 versos que encabezan este poemario, todo impregnado de un vivo sentido de la soledad e inseparablemente de la busca tenaz de la presencia del otro, de otros cuerpos en unos parajes siempre otros, siempre extraños para este poeta extrañado y familiarizado con lo extraño. Aparecen en estos poemas unas presencias señaladas, los dioscuros, que fueron en la mitología hijos gemelos de Zeus y de Leda, y que en los parajes míticos de la costa del Perú, en las playas de Lima que frecuentaba el poeta, parecen haber encarnado en esos dioses oscuros que probablemente habitaban los cuerpos de jóvenes bañistas de la playa de agua dulce, otras de esa costa. El erotismo se funde en estos poemas con una especie de adoración o de culto de ciertos lugares que brillan como lugares sagrados. He dicho alguna vez, y ya lo he repetido aquí, que Moro era un extranjero nato, habiendo adoptado parcialmente otra lengua que la que le fue dada, otro nombre que el que le fue dado y en cierto modo otra patria. Pero esa patria, si no es exactamente el Perú, ni tampoco Francia, ni México, ni ningún lugar que se pueda localizar en un mapa geográfico, ni en un mapa social, es siempre una patria de otra parte. D'ailleurs, diría Moro en francés.
alfombra de nuevo el puente y engalana la alameda, que el río acompasará su paso por la vereda. Y recuerda que jazmines en el pelo y rosas en la cara, airosa caminaba la flor de la canela, derramaba lisura y a su paso dejaba aromas de mistura que en el pecho llevaba. Del puente a la alameda menudo bien la lleva por la vereda que se estremece al ritmo de su cadera. Recogía la risa de la brisa del río y al viento la lanzaba del puente a la alameda.